Og dili cancer, ikaw mo pahid ha. Dayon, og mo cancer ka, mo punit kag duha. Ha, then lain na pod, next batch na pod ha. Sige, sugod. Okay, so good. 1 plus 1. To. Spelling sunod. Ay, kani. Ay, rap. Tagay kog animal nga nag-start sa letter D. Animal. Nag-start sa letter D. One, two, Yan. 3, 4, 5. Wala. Next. Bulite. Dili siya cancer. Magdugay. Ihap din mo 1 to 5. Bulite, dito sayo. Unsay English sa tubig? Water. Ano? Tagay kog animal nga nag-start sa letter D. To. Unsa? To. Ha? To. Tito. Animal. Animal. Oh. Sama sa 1. 1, 3, 4, 5. Kaya siya, duck. Dai, na-cancer po. Duck kuno, duck. Sunod. Unsay English sa chinelas? Ah. Cancer. Ay, cancer. Kani. 4 plus 6. Ah. Okay, sige. Duha. Kani, kay babayi. Tiglantaw ka og salida nga frozen. Kani. Saba mo ha, hinom ha, dili mo saba. Dili mo mo saba ha. Sa salida nga frozen, unsa nga kanta ni Elsa ang misikat? Let's go. Ah. Nag-cancer. Okay. Kani. Duha. Kani. Tiglantaw og Snow White. Dili. Unsay spelling sa spider? Wrong na, wrong. Next, buliti. Bulit. Unsa ang ato ang pambansang prutas? Wow. Wrong. Oh. Buliti. Bulit. Ay, sayaw. Nod. Unsay spelling sa motor? Motor. Wow! Correct. Sunod. Ug maglabay ta og basura, asa na to ilabay? Unsay animal nga nag-start og letter E? 1, 2, 3. Wrong. Bulite. Ang nahuman na, pwede pa mo balik ha? Ang nakadaog. 10 times 10.
Love. Ayun pa talaga ikot ko. Yun ikot ko. Yung nagkatang karoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ulit. Ay, sayaw, sayaw. Hoy. Ne. Unsay tinuod ngalan ni Pogi? Unsay spelling sa cat? Wrong. K man. Ay, Rom, kayo man mo ka. Sayaw, sayaw. Unsay spelling sa spider? Eh, unsa? Spider. 1. 1, 2, 3, 4, 5, Ulit, ulit. 6, bulit. Ulit. Sayaw, sayaw. Oh, ayaw pa, sige. Ayaw. Next. 4 plus 2. 4 plus 2. Correct. Next. Sunod. Tagai kog animal nga nag-start og letter G. Giraffe. Correct. Sunod. 1 times 1. Correct. Ne. Ane. Paminaw og tarong ha para maka-answer. Sa salida nga Snow White and the Seven Dwarfs, pila ka book dwarf na adadto? Paminaw sa question. Sa salida nga Snow White and the Seven Dwarfs, pila ka book dwarf na adadto? 1, 2, wrong. Sunod. Ulit. Ulit, sayaw. Tagai ko og animal nga nag-start og letter F. Ay, Tuluan ninyo. Dili mo. Aw, sige. Ug gagmay tulo ka buok. Ani. Pila ka buok ang anak ni Pogi? Ah, correct. 3 plus 1. 4. Correct. Ay, correct. Unsay spelling sa t-shirt? Ulit. Bulit. Sayaw. 5 plus 5. 1, 2. Sayaw, sayaw, hoy. Sayaw pa. Unsay spelling sa cat? Oh, correct. Correct. Sunod. 11 plus 3.
Ayaw pa 14. Ako po kay high fry ah. Wrong. Ako Three. Oh, 14. Check. Oh. Sakto. Oh, sige, plusin mo ah. Kane, unsay English ay ro. Dog. Correct. Ay, tuguri. Ang may answer isa. Ang answer ha, ang answer na po. Wala na po. Sunod na, sunod. Kane, plus. 26 plus 4. 1. Hoy, answer na si Bugoy, oh. Plus gyapon? Kane. 26 plus 10. Ah, gayhap 1. 2. Correct. Sige. Unsay mo ah. Kane. 3 plus 3. Sila? 3 plus 3. Oh, Wrong. buliti dong. Uliti. Buliti, basayaw din ha, sayaw. Sayaw, sayaw. Hoy, kurot, kurot. Sunod. Tagay kog animal nga nag-start og letter F. Dili na pwede mag-frog, kini balik na. One, 2, 3, 3, 4, 5. 5. Uliti na. Ulit, bye. Bye, sayaw. Kani. 10 times 10. 100. Correct. Yeah. 3 plus 3. Correct. Good. Unsay spelling sa t-shirt? Wrong na. Bro, bulit. Ate. Gamay na lang ato ang kuan. Question. 5 plus 5. Oh, correct. Unsay spelling sa t-shirt? Bulit, bulit dong. Ulit. Oh, sayaw, sige, sayaw, sayaw. Bukit na tayo. Unsay spelling sa t-shirt? One, 2, 3, 4, 5. Sayaw, sayaw. Sayaw. Mag-direct, mag-direct. Kauban ng banayag pagkahalo Sunod. Unsay spelling sa t-shirt? T-shirt. 5. Bulit. Unsay spelling sa t-shirt? Wrong. Oh, okay, bulit, bulit. Ano eh? Unsay spelling sa t-shirt? 1, 2, 4, 5. Bulit. Okay, sayaw. Sayaw. Unsay spelling sa t-shirt?
Pila ka book dwarf ang naa dito? Wrong. Wrong na, wrong. Wrong. Paminawan ninyo ang question. O, sayaw. Sa salida nga Snow White and the Seven Dwarfs, pila ka book dwarf ang naa dito? Lima. Wrong. Ah, sus. Para sa question ang answer. Sayaw. Ayaw. Sunod. Moragyapon. Sa salida nga Snow White and the Seven Dwarfs, pila ka book dwarf ang naa dito? Seven. Correct. Oh. Okay, answer? Seven. Seven na. Kasi tulad ko. Last ko no. 25 plus 25. Five. Ulit. Ulit sa lutos. O, saya, bye. Sige. 25 plus 25. Oh, correct. Oh yes. Kane. 10 plus 4. Correct. Uy, naka-answer man. Kane. 21 plus 5. 5. O, apil to, apil. Nag-question. Sayaw. Yes, mathematics. 21 plus 4. One. Correct. Uy, naka-answer man si Juan. Nod. Sa may pinahan. Pila ang edad ni Pogi? Pila? Ha? Ah. Wrong. Oh, ulit. Bulit, bulit. Sayaw. One. 61 plus 50. 61 plus 50. Utak gamiti. Ah? Ay, gamay po kayo na yun. Gamay kayo po. One. Pagdat ko. 3, 4, 5. Sayaw. Sayaw. Kani, sunod. 14 plus 3. 14 plus 3. Okay, ayaw bro. Utak gamiti. Ayaw, din kami. Correct. Kuha na lang. Last 3 questions na lang. Sige, last 3 questions. Ayaw ako na yun. Wala, plus. Pila ka buok tiil sa lawa-lawa? 5. Ay, wrong. Bulit. Bulit. Ulit. Ma. Sayaw. Kani. Baling mo gawa. Hello, yan. Unsay Bisaya sa dog? Itay. Bulit, Wrong, bulit. Itoy. Itoy pagdako. Hiro. Okay. Pila ka buok tiil sa lawa-lawa? Maybe. Wrong. Sa'yo, maybe. Wrong, wrong, wrong. Sayaw, ulit, sayaw. Uy, sayaw. Pila ka buok tiil sa lawa-lawa? Correct. Pila yung answer? 8. Okay.
Sus, Itoy. pila na ka. Wala ka pa ron. 2, Hoy, day. 3, Next, pila na ka. Wala ka kabalo. 5, Bulit. Bulit. Yung cancer. Sayaw. Ayaw, ayaw. okay. Sa English ay ito'y. Sila. Sa'yo na kayo. Ulit. Gawa na lang ang question. Gawa na lang ang question. Unsay Bisaya sa papi. Ay, susugingon na na ni Ate 1, 2, 3. Wrong. Oh, lang. Bulit. Bulit, day, bulit. Sayaw. Sayaw. Unsay Bisaya sa papi. Yun daw, day. Kaya Oh, kayo na day. bulit, bulit. Ulit. Sayaw. Juday. Sige. Unsay Bisaya sa papi. Ah, pulong. Huna-huna. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Bulit. Kapit. Ito question niya. Unsay Bisaya sa papi. Kanina, unsay English ay ito'y. Unsay Bisaya sa papi. Ito'y. Oh, ito'y ang answer. Isa na lang ang question. Ne, isa na lang ang question. Last na ne. Unsay apelyido ni Pogi. Nana mo lang. 2, 3, 4, 5. Ulit. Ulit. Ikaw. Ikaw. Kinsay mong idol. Kabalo kay ta! Sige, Sa'yo, gamit mga lang idol. sa kay ni Wanda. 1, Sige. 2. Kuha, kuha. Eh, kuha. Eh, idol na siya. Idol ni Papa Jesus. Ne. Unsay apelyido ni Pogi. Wrong. Bulit, bulit. Sagado. Kasi, mo na lang last question ha. Mani. Ang makakuha ani, mo na lang last question, mukuha og isa ka puntong nga makaon. Unsay apelyido ni Pogi. 1, 2, 3, 4, 5. Agoy, bulit. Ah, sayaw. Bulit, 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 bulit. Unsay apelyido ni Pogi. Alam mo. Bulit, bulit. Bulit. Bakit ka sa kogi? Unsay apelyido ni Pogi. 2, 3, 4, 5. Bulit. Sayaw, sayaw. Ikaw. Unsay apelyido ni Pogi. Sigario. Wrong. Sige, bulit. Ulit. Abin niya mo. Sayaw. Uwi naman tayo. Unsay apelyido ni Pogi. Nalisuda na eh. Ah, sige, magatubang ka na. Wala ka balo. 1,
napay makaon? Apa? Oh, napay isa ka question. 10 times 5. Times. Oh, 10 times 5. Easy ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ulit. Ulit. 10 times 5. 10 times 5. 10. Wrong. Oh. Ulit. Sayaw. 10 times 5. 10 times 5. 11. Wrong. Ulit. Ulit. Ang maka-answer na ha, kuhaon tanan makaon na sa tulupin. Yaon na. 10 times 5. 10. Wrong. Oh. Ulit. Ulit. Sayaw. Ayaw, bro. Oh, okay. Ayaw. Okay, let's the next question. Ayaw. Ayaw. Sige, hayop. Hayop. Ayaw. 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 Unsay spelling? Paminaw, mo na ni last na question ha. Maka-answer ni kuhaon tanan makaon sa tulupin. Unsay spelling sa monkey? Muna na tayo na. Spelling. Spelling. 1, 2, 3, 4, 5. Ulit. Oh, sayaw. Unsay spelling sa monkey? Wrong. Sayop. Ayaw. Sayaw. Ulit. Unsay spelling sa monkey? Wrong. Ulit. Kani? 2 plus 2. Ah, wrong. Wrong. Ulit. Ulit. Sayaw. Sayaw. Sunod. Unsay spelling sa monkey? Wrong. Ulit. Ulit. Ha? Patong buo. Unsay spelling lagi sa monkey? Sige, dili spelling. Di ako dilis. Kani, hayop nga di spelling. Unsa nga hayop ang taas ug liog? Giraffe. Correct. Mo na tanan. Basta. Sayaw.